ah, bali, Ca. Beb, mau bali sandwich lah, sandwich tu lamak, Beb. Ni sandwich abih pitih den. Sandwich tu lamak, abangnyo ganteng. Pitih den abih, strawberry deh. Raso lamak, raso cinta, Beb lah, Beb lah, bali sandwich lah. Cinta, cinta. Beb lah, Beb bisa salah, Beb lah. Sandwich tu, ah. Raso coklat, Bang. Strawberry. Banyak ni, Bang. Aman deh. Batua dek mano je dah. Dah laku galeh dah, beka dah. Dah laku dah. Samo eh dah. Mandi pagi tu dah. Lai mandi dah, gombak basah dah. Beka dah, aku dah minyak dah mangangek dah dari pagi dah. Tapi galeh dah ni. Ah, boleh. Dah agak sudah je bali dah. Ah, labiah kurang ah, salah dah. Eh, mantap dah. Eh, bau nunggu-nunggu hari ni, tu rumah urang ka mambali. Udah barasiah ni, rumah dah, sudah barasiah tadi, nak barasiah dah. Ya, kan. Lagi, dah, dah, pakai, lagi empat dah, dah. Mungkin pakai pamanih mungkin. Ya, pamanih di mana zaman kini ke pakai pamanih dah. Dah lah saminggu ko bakecek inyo aja tadinyo dah. Ya, awak dah laku-laku kali awak dah. Ai, nak kanai ka Pak Haji kali awak. Mau jalan mungkin Pak Haji ni dah. Dah, kalau urang dukunnyo pandai-pandai dah. Ah, rami kali tadi dah. Dak ado urang kamari dah. Pado urang ko ado acara masalah ko. Kalau gitu ya, namo kami minta ka dukun. Cubo lah awak calian kali awak ka dukun banyak dah. Cuma sampai lah. Tadi urang dengan informasi dah, mana mantap dah. Ilmu lah, buat-buat itu lah. Rami kali awak gitu lah. Awak buat-buat nyo, awak minta ka mani lah dah. Cubo minta-minta, tanyo-tanyo kini ado di mana lah, yang cek ka Pak Haji ka kata. Cubo dah, ka minyak awak ni tadi dah dong air dah. Tapi kau dengar dah, kalau sekarang ni dah pergi makan lauk saja dah. Ha, dah angin tu minyak. Minta, minta, minta. Iyo bana, dukun ko lah terkenal. Lah, oh, lah, di Google Map. Iyo bana. Itu juga bukti ke ya? Apa? Ah, itu. Ah, kuah. Oh, itu. Pecah. Ini dukun-dukun gini ke, Bang? Eh, ya lah. Iyo lah, bila namonyo bubek kin. Dak sirik dak, Bang? Ih, dak sirik, sirik curuk urang bae. Ku deh, tong ku dia, wah. Eh, utang sak-sak ni tadi minta utang lah, ada kecil dia. 2.500 utang tu yo. 2.500 bacan. 2.500 tadi, Bang. Tu bila ya, nak dulu, Ken? Kini tadi, wah. Tapi lah lebih dia, nah. Eh, pasal awak kopi je, wah. Aku hafal dia, wah. Eh, lah idak kopi patang tu. Oh, idak, kopi awak, wah. Ah, minum je. Ini kopi awak. Ah, roti dulu, Pak. Roti, minum roti, Pak. Ah, roti lah, kopi je lah. Aku kurang nampan ni, aku dah nampan di sini. Angek, wah. Tapi baru. Eh, weh, tu. Ya, Pak, kok duo-duo nak pijang awak? Enak kok kurang ni, ya? Ya, kami ka dukun, ya? Oh, betul. Jadi, bagitu awak dukun. Ini cuba, kalau urang ka dukun, urang jual sakit macam tu, jangan. Bisa, Pak, kadang jo, apa, panjang, kan? Oh, bisa. Tapi nak bagitu, jadi dukun, weh, itu lawan-lawan lah terkenal, jo. Bisa, apa sampai, Pak, naik? Nah, lah, minum kopi lah, minum kopi lah. Nah, yuk, baiklah. Ah, ukur, panggil awak dia. Ma ambo ni, Bang? Ah, di situ rumah, rumah. Itu nama ya. Nan di bawah ko lah, nan di ateh ko lah, Kak. Cubo caliak HP ko lu, ah. Minta pinjam awak HP ko. Ah, nan iko nyo mah. Ah, iyolah, ka dalam, Mak Lus. Iyo, di rumah tu. Iyo, di siko nyo mah. Cubo awak tanyo lu. Ado dukun kuntuik pambuek pamani galeh tu, iyo di siko, Diak. Iyo. Iyo di siko. Iyo. Siap, Pak Lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siap lah, kawan. Ko rumah mah. Eh, ko rumah lah. Iyo. Mau dah kan? Kalau mbahnyo ko lah duduak awak ko nyo, tibo surang se nah. Duduak dulu. Sabanta lai tibo mbah nah. Duduak dulu. Mbah. Ko mbah ko caliak se pisau. Ko lah jangka parak, namo dah pisau urang. Ko talalu dukun terkenal. Eh, ni dukun terkenal, ko lah jangka parak ko. Eh, bini se baduo. Eh. Ko lah talalu, ko dukunnyo ko tibo-tibo surang se nah. Ko nak ka manjamu coklat siko kah? Eh, dak. Tambah se lah. Lai, ya, ado sonda lai, sonda lai tibo dukun ni. Tambah sonda deh. Ha, ya, kau tunggu se lu. Kau dah, kau banyak-banyak nah, kecek kau je dukunnyo, apo nah. Ini sunat antiang. Bangun jiang yo. Sial lu. Ha, di mana saro dah? Sial. Ah, itu dukunnyo nah, tu kok sanang se lah. Nah, telepon lah. Hah, tibo se nyo nak, bagai cucu lah. Ah, baa kaba ko? Kaba elok nyo, Mbah. Ah, ka manga? Ka manggaleh, Mbah. Eh, minta bahan, ndak laku-laku galeh, Mbah. Ndak laku-laku doh. Yo, patang lai laku, Mbah. Ah, galeh apo? Ah, galeh talua guluang, Mbah, jo belok-belok jo Honda, Mbah. Oh, talua guluang. Yo. Patang lai laku, dulu ndak laku dah. Urang sabalah awak tu laku. Ah, dah tu awak ndak laku dah. Ah, tu mungkin jadi kabaji gak, Mbah, dek urang tu. Oh, yo. Ah, di Tanuang tu deh. Oh. Caliak dulu deh. Ah, apo panyakik ang, Bah? Apo panyakik? Apo panyakik tu? Ah. Eh, kau nyo agiah kabaji tampek mangadang dalam rumah. Kan iyo, agiah kabaji ka jalan urang, ndak laku-laku dah. Tu baa caronyo ko? Eh, kini ka baubek atau ka dibuek pamanih lah? Ah, buek lah pamanih, tapi nan labiah paten lah pado punyo paja tu. Oh, nan labiah paten lah. Bia nak kanai lo urang balanjo ko, ko indak ko. Yo, ah, ka balanjo ko, ah, nak ado lai utang sabalik ko, ah. Jadi. Buek urehnyo sakali ko. Boleh, boleh. Pamanih se langsuang. Jadi, jadi, jadi. Oh, paralu lo baurai ko. Oh, iyo, paralu diurai. Dibuek urai, diracik urai lo. Ko urai ko. Buek sajo tu ko. Ka baurai ndak? Inyo ampek labiah limo kurang nah. Nah. Tu deh, kang pakai yo. Kau dilakean ka badan ang, dimandian, ah, mandian ka garobak tampek manggaleh tu yo. Pakai minyak ko? Oh, ndak, pakai aia sajo. Pakai bawangnyo lah. Ah, ndak, pakai ko sajo. Nah, ko dibawa pulang beko, pasan sasuai yo. Ah, nan pamanih ka dibuek sakali. Ah, kok dapek pamanih nan pakai botol tu. Nan pakai botol. Kok pakai toples, ndak banyak pamanih. Ndak ado pakai botol. Pamanih ikonyo. Kok buek coklat lagi? Kalau makan, dimakan, mangko tu. Kalau masa-masa manih? Ah, rada-rada. Yo. Berarti itu ndak mangko, baulang liak ubek lai. Bara kali ulang ko? Ah, sakali lai tu ubeknyo sareknyo yo agak payah lah tu. Oh, putiak limau gadang nan paralu ang cari. Putiak limau gadang? Iyo. Tapi cubo iko lo. Nah, lah dicubo balah lo yo. Ditawa lo. Bisa ka parak ko, yo? Ah, ko. Cubo makan ciek lo, lai manih ndak? Kalau lai manih ndak, pakai putiak limau gadang lai. Lai. Manih bana ko. Nah, lah. Tu, ado ciek lai ko? Ndak, iko se ubeknyo. Alah, sudah ubek. Di badan gadang, cik, banyak badan. Ciek-ciek lah, ya. Ciek lah, Bang. Nah, pakai es, kalau mau. Ya, tadi kita bilang sampai, Bang. Hah? Sampai, Bang. Sini, Bang. Eh, mandeh. Lah duo ari ko langang taruih se kadai den. Apolah tajadi, wah. Aku lah kah. Aneh pamanih tu baa lah kah. Langgar aturan aku lah baa cik dukun matrang, eh. Eh, lah lupo deh, eh. Atau ni dak nyo pakai-pakai lo kadai den urang kah. Sepi bana kini ko. Biaso nak ciko bana. Ah, pacah talua ni. Adih. Saketek pacah talua, eh. Dulu baturik ka dukun ngomong lah, mah. Ai dak panjang bagai-bagai kadai den ulang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Abu, assalamualaikum. Salam. Wah. Eh, mandeh. Tibo lo ka Angku dah. Ah, kapa? Dak laris ya, Angku. Dak laris? Dak. Tapi lah pakai ubek patang. Itulah, bapo galah dah. Eh, dah kanai lo galah, jalai Angku. Bara urang manggaleh dakek tu? Kami batigo manggaleh lah. Batigo? Ya. Karambia mudo, talua pilin ciek. Awak. Talua pilin? Ya, talua pilin. Ya, ya, ya. Ni lah agak kancang talua pilin tu kini ko. Awak dah langang. Ah, cubo, cubo ambo caliak dulu. Ah, lo kalah nan tibo ko. Caliak dulu deh. Deh, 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 deh. Deh, yo. Eh, wayang ko mah. Oh, iyo. Ah, ko lah apo ko? Alah talangga pantang. Oh, ndeh mah. Alah talangga pantang. Bapo caro lai ko? Oh, tu yo ubek nan ka salanjuiknyo lai tu. Samo ubek patang pakai lah dah. Ayo lagi lah itu. Tak kayu kalah, salah lah. Ah, ko ubek. Oh. Apo ko? Ko namonyo puduang. Oh, ko namo puduang ko? Ah, jadi dari siko lah dasarnyo beko. Ya? Galeh ko ka laris baliak. Ah, tu. Ubek balang tinggi ko. Ditawa lah deh. Tengok. Ah, ko dimakan. Kanggo? Iyo, dimakan. Makan kini? Kini sakali. Eh, mandeh. Yo, Ngku? Iyo. Eh, pantang. Oh, yo, Ngku, ko ado se karajo. Suruah makan ko. Ah, ka pakai ubek ndak? Lain ko. Ah, makan. Wah. Di siro. Iyo. Ha. Iyo. Iyo, mangko. Ah, nyo bisuak tu mangko tu nyo mambaoan ka aura badan awak tu, tu. Ah, di urang-urang ko nyo rancak tu mancaliak kadai awak lah, laku tu. Iyo, mangko. Ah, itu tu baik kini tu. Tunggu. Ah. Ya. Sungguh. Eh, mano gunting ketek ko? Eh, ndak usah lah taka-taka tu. Eh, Ngku, makasih, Ngku. Ah, makasih ya, makasih. Alah, Ngku. Ah, apa, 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 tigo kali makan. Ah, iyolah, Ngku. Ya. Sungguh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aia bikuluak nak urang ka. Galeh nan tak laku awak nyo turuik ya. Ka ubek sembarang sa. Aja ditiru ndak sanak.